يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال جل في علاه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تبارك اسمه: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال أيضا: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها إلى آخر الآية. أما بعد. Kwezi mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wana mawandzani. Ndo mdjulizani le tanga la mdzadze hatru, mshe hatru, mdzadze wa zuki wangu, Ahmed Masoud Haboudou, na Mohamed Ahmed Masoud, ngapvo Ali, ngapvo Ahmed, ngapvo Nuzuddin, wanashe hangu, Djumwati, Siti, neze fami, mwana mshe wa zuki wangu, kwala ye zuki sha mi umwaza mdjomba, Shawali, mbaba Dudu, no wadunga apvo wontsi pia. Haizo, eze fami zontsi, ro wandzani, ro wana, ngasina usikitifu wa mdjulizani le tanga ilo na umombeani, au na umtsahani, mtafadhalini. Mswali ye swalatul janaza, haina mahala pvoko nde mdjihundrao, حتى تكون من أهل الجنة الفردوس. اللهم آمين. Mbapvi titi pvo Mtrume صلى الله عليه وسلم harambia ukana: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويه. Oyi mdzadze wikayao, mbaya hangu mmada swali ye mwenye uzaya mdzadze hangu, iho ndo handu huzu. Wala mze Shawali, mze Salu Abdala, wala wontsi pia. She mahala nakaudja nike na relation ndjema haku haku, ndami na mdzadze hangu woyi. 2003, tsilo hedji, halafu tsika hio ndami na mze wahangu, Mngu namrehemu, mze Ali Amda Uhoma, Mwenyezi Mungu namrehemu, baha yafariki. Mdjomba Zozo, Mngu nambe umuri mwindji, hange na muo. Mze Masoudi, Mngu namrehemu. Halafu wakati nasa Komori, waka Ikoni pia wazidjua uke mze yakandza nilalike, ndapvo mdzadze hangu yafariki le djio la leo linu. Yede yakaurengeza ze ndrongoo, randzi yapvo hakaunandza ndrongoo swafi, na mi tsi wono ndrongoo za mze wahangu woba, mze Masoudi, rahmatullahi alayhi, ba haka généreux swafi, haka mndru wa swala, haka mndru wa Qur'ani, haka mndru généreux. Asi ya ina rende djida hula pie maluka, renga magauni mfukare yapvo, renga mahindi nishenda yapvo, renga atsuka hama mndru yakaonda afanye commerce, zila akauzirenge mndru mshahe, be mndru mshahe akaumwandza hamstehi. Tsa wanu owaili lelo, Mwenyezi Mungu awaswilisha, mndru mme hatrende, Mwenyezi Mungu adjaaliya ike wadjo wonana mbepvoni, djeri tsanganye ndasi nao, ehale hale iyo, Allahumma amin. Haizo ndo umeani haina mahala pvwalo Isilamu ya uka mdzadze hatru hafariki o usiku wa lelo, mdzadze wa zuki wangu Ali Masoudi, na Ahmed Masoudi, ne mwanashe wangu Nuzuddin, almarhum Tajuddin bin Masoudi, wo nde yatrende pvwa ngundo ratsoka beya. Yapvo, wanashe wahangu Djumwati, wanashe wahangu Siti, wanashe wahangu Binti, wontsi pia, Mwenyezi Mungu nambeni usubirifu. Mwenyezi Mungu yarehemu mdzadze hatru, yadjaaliye djeri ronane nao wontsi pia mbepvoni. Allahumma amin. Yapvo yabaki ndo udjua rimeni rimtafadhalini mswali swalatul janaza lil ghaib. Mwenyezi Mungu yadje yamlipveni ndro pvanyu, yaunde wandru pvao wadje wariswali wakati ridjo hufa. Shukran. Tsikusudi, baba nunga wandru wendji wadungo unipara, ipvanu kapvatsi mna direct. Pvanu ze direct nizifanyao zinu intsi album, intsi ntseso. Pvanu leo karidja ushiya karina ulala, pvanu intsi leo tsikana pvayina kati ntso djana be ndrongo. Video mndru yavumwe, ngapvo ndrongo zindji zindru adjizirenga omndru. Sha izo nakandza nambe pvanu. Ndezirenga yapvo. Enga mdjuwao Azali, enamna ya malmeneo, enamna ya rumiao wa Komori, uka mtsudjuwa. Namnambi, enga mdjuwao enamna Azali ya rumiao wa Komori, uka mtsudjuwa. Ramnidjibu randzi. Ngamdjuwao enamna Azali ya baliyo wa Komori, no wandru wo pvondze enamna ya wambiya, uka mtsudjuwa. Azali halipvi mafahavalu, Azali halipvi makrimineli, Azali halipvi mavoyou. Wadjwandza uke ntsi nge développéo, aye mishahara ngiyo mema, e amani ngiyo, e mafahavalu, no wanafiki, no wedzi, no wamezi wao, izo ndizo wadungo uzandzi hawo zipve hapvondze. Komori wambao ngwaisao wadjifélicité. Halafu mdo isho kana ngu félicité. Pvanu nge opposition ya Komori wadjuwa ya ukana e communauté internationale ngedjao. Hawu l'Union africaine ngedjao. Ikao lazimu wapange wandru, wafanye, waheze baya. Waonesa uka izo ndrabo zila rambilwa. Sha wo balizo mimi, udjo nda ndawe, udjo nda ndawe bo Faharo, udjo nda ndawe bo Amiro, udjo nda ndawe bo Désiré, e communauté internationale ngedjao, e communauté ngedjao, e Union africaine ngwadjao, e ndarongo wewe, nde duwaye, wewe, ndo tuka wa wakili. Hende hafanye cinéma, harendo cinéma, adjirende cinéma. Warihadisi, warengeze, kiriwanike makartasi pia, riwaeleze zadjiri pia. Pvanu ngapvo mba inu wambao service de renseignement. Pvanu ngamfikiri uka kweli nyi nde mdjo kaudja mdjulize ulemengu zidjiri. Wao henda Palestine. E apvo kwatsudjuwa zidjiri Palestine. Mtsidje mdredwa cinéma ni mabani hanyu na wanashe wanyu na wananyashe hanyu. Enge nyi wandru mlo Komori. Ngamdjuwao izo mwandzao, enge ngamsikini yawe ntsi iyo. Bahi mwaisha uka ngapvadjao communauté internationale yapvo, ngapvadjao wandru yapvo. Itsoka ubidi ze action mwadjo zi préparer yapvo mzidise yapvo. Wo, wandru wadjo téléphone mi na mdje mtowe bwana we, sinon ngaridjo ulwa hunu rife, ngaridjo ufia hunu, karina udja riziwa iho. E namna wa Komori wadjuha muo pvanu, karina udjwahiri pvehwa mo hatru, ngaridjo ufa hunu riziwa hunu. Izo nde zinu yakao lazimu pvanu pvasa wandru warumia ndrongoo za nvuu. Mndrentsi yotsodo rendo cinéma ukana i communauté internationale ngwadjuka, udjo communauté internationale tsa ngwadjao, udjo kanda nda Faisal, udjo kanda nda Amiro, udjo kanda nda Faharo, enda warongoze wewe, enda ba wewe udjo ushili, enda ba wewe djau djau. Tsuonesa wandru watsodjuwa izo wandzao. Kebidi yo communauté internationale idjuwe ya ukana Komori kapvatsi amani, pvwasidza ha Komori, hasibabu nde mna haramu ya irengwa. Basi izo nakandza nimwambiyeni, Azali ye namna yambiyao o ulemengu, e Komori mahala ya ibaliya. Hafanya hama mnambwa, na mwishiya taratibu. Hama mndru yabaliya mnambwa, o wazungu wo djioni, au wo magharibi, eke wala o mhazini wadja, o hamba, j'amène le chien pour aller promener. Yo, tsibale mnambwa hangu namtembeze. Pvala ngondo ya hanye, pvala mbaliya ngondo ya hate, bahi yo hamba, ari pvala ngumtembeze mnambwa, ama touriste. Na pvala ngutsaho mahala yende mahala mnapanga pvala yanye, pvo yatsandza ya yo dahoni. Yo nde namna Azali yabaliya wa Komori, yadungo hamba ukana, wanu ngamwapve harumwa émergence na pvala hende, wafo handza ya na nyorara, hata yo pia ngwapve daubini. Ngwapve hukiyama, halafu wado wambiya ulemengu wanu ngamwapve harumwa émergence, wanu ze ndrongoo ngizo ndjema. Une seconde ni mafatu tsano. Samahani baba, la tsikandza ni changer connexion. Samahani watukufu. Samahani watukufu, baba, la tsikandza ni régler mna wana ndrongoo pvala. Haizo watukufu, Azali habaliye ntsi yahatru, ngondo ya yangamize, wandru ngwafo handzaya, wandru ngwafo hanyora, wandru ngwaulwao hifa, wandru ngwafungwao, izo ndrongoo zontsi pia, sha ngutsuambiye ulemengu ya ukana, entsi, e amani isa ngiyo apvasa, weye mndru rimmonao, pvanu na muda kadha ngetsuka ukadja, na mwele mafanya mbaza makartasi yo mwambiye ukana, e mishahara irenge ri recruter wandru. Hama mndru yabaliya mbwa, yazitembeza, zendo za hanye, halafu yo ambiyo wandru kana, ewe ngodonda, anga mwandzo e mnambwa batsi nda tsimbalili ya nga mumtembezo ya aéré. Tsibalo e mnambwa nga modo na mta, ama touriste. Pvala ngondo ya hatru, bahi yo nde namna Azali yambao hamba ngumbe na harumwa émergence na pvanu ngumbe ni kiyama. Sha lelo, e mahadisi yao lelo nakaudja nambe pvanu. Tsikaudja nambe ukana, enga mndru ngo uona, eze ngoma zilo midjini, o wadzadze no wababa, no wana namna wazinao. Enga mmonao, o ushababi namna uliyo. Ngamu imagine o ushababi unu, wo continue harumwa ele bange. No udziro uliyo unu, ngamu imagine o pvanu na muda mshashi, mndru kadja hundra bange, au kadja hundra bange, ngaridjo uka hama Colombie na izo zontsi pia. Bahi ya nde mavuna yahe makhatwibu walo midjini hatru. Watso subuti wapvauso wababa no wadzadze no wana. Eze djumwa wawambiye za kweli ya uka. Enyi wandru wadzima, enyi manotable, enyi maulama, enyi wababa, enyi wadzadze. Ngambayo nayi, haina mndru, ngamfikiri ukana ngapvo khatwibu. Ngapvo khatwibu msirini, yadjo pvauso yambe, e wala wadzadze ndo wapvi, wadungo udjiswa no djiwabane, haya sana udjivu, amadema, ndo wadjufumu. E wala ndo wapvo, wala warumwa ze internet, watsungwenda wazi no djiswa no djiwamba. Washilo wale wandru washe hatru. E mndru akaka iri wo urahana nyi bo wandru waume. Mbaye ze nkandu ne ze ndini mdjinyongo wana pvanu nganyina wazade pvoko. Ngwahingwa tsukwenda wazi harumwa ze réseaux na udjidjusa no djiwamba na ufanya sho. Pvanu ngapvo shuhuli, utowona mndru nguzino. Pvanu zishuhuli ngizo zindji. Ngono wandru badzadze ngwadzinao, wababa, wanashe ngwadzinao, wadjomba ngwadzinao. Sha ngwadzinao, ha furaha na ankili. Sha kuna kada wandru wazine, wandru watsona ka lindjile pvili ndaba, halafu wapvira maha mili wambe, pvala tsika dje kweli. Pvala tsika ufanya. Pvala tsika mpeta. Pvala ntsuka uzina madaba, hata malaba, wakado zina namna ila na izina wili. Pvantsi nende. Eze ndrongo izo. Haya. Ulevi unu nele ze sigareti, nele djaliko, no uzine kishenzi, nele. Ritso uzina hama mbeli djaliko hau sampe hau tari. Djana tsita mna tari, tsuwe na mna ndrongo uzina ngo shelewe, wakati wa kima. Ngapvo ndrongo zindji zabidi zizilwa. Sha izo wandru wadjo ziziye nge pvanu mahatwibu wanu ngwasubuti wamba kana. Pvanu ngwapvondza yo pvo mdjidju pvanu. Pvanu kapvatsi urahafu. Pvanu ngwanikona yo misirini. Parce que pvanu kwatsutawaza, kwatsuyenda. Pvanu kwatsusi waki. Pvo uhamba madjoda hunu pvanu kwarengo wanu. Kapvatsi ventilateur msirini, ipepe yao pvanu ngwamba hawa. Pvanu ngwanikona yi. Ro mzindoni, ro magarini, ro misirini. Izo nge zilazimu ya pvake hatwibu ya subuti yambe. Emane midji yatru yarora, ele bange, no ufiradji, no ulevi, no widzi, no ukatili. Dawe rilona mahatwibu. عباد الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Basi, sha kwatsulu subuti wakantsi maudhu waonesa dhulma, waonesa ushiriki, waonesa masahiri, waonesa niabi, waonesa widzi, waonesa maswamale, waonesa israfi, waonesa vaobi, waonesa ezina, waonesa liwatwi, waonesa kapvatsi darasa za hatwibu Komori. Yabe uso wandru, yabe wadzadze, wahibao mitsango, hau wababa, wahibao mitsango, hau wababa, walone madharau, hau wababa. Kapvatsi fundi. Sha mkodari ya bwabwa la kiya, bado ijusane chwamba ufikiri wala ngotuka uyo mimbarini ya FMC nde wahi. Kodjamba mufti, kodjamba kadhi. Kodjamba mufti, kodjamba kadhi. Nge yapvo, ngezo ndrongo djuka ushandjeje. Haina mndru yani kwamba nyumba ya kantsi wala. Mnyezi Mungu nadjaaliye uwo yake iho, ya fariki iho. Mndru kupveza ndarenge nyumba, wandru washandjeje testament. Ah, inu ya hangu. Ola ni kwa arudha bala mbiende domaine, shandje le dzina la uwo yapvo kazela hangu. Inu hanipva, ola mwenye ndo hudja. Ah, yo ya hahe, kutsina kartasi pvanu. Ola nda abu avundzwa arenge makartasi yahe mwenye nyumba. Ola ahibe dhahabu ya wandru. Ola ahibe ile gari ya wandru. Ola ntsi ahibe ze batterie ya wandru. Ola ntsi ya Nyumeni wanu kapvo mna mndru mshe mwidzi. Kapvo mna mndru mshe mwidzi yendo hatru. Endo adjilejeza. Shendo, mna mndru mshe mwidzi. Mna bwidzi dana kaya bala mna mwana. Hende hazingare mna ola himi pvale na mna ila shao. Mama ngwandjiya pvala nguswali hadjilejeza. Kwezi mama. Ufanyi hayo, mi ndo la mwana wa, yapvo ngaweshe, ola mdzadze waho. Amdjo pvanu nitawaze be adhuhuri idja. Mama ngwandjiya pvala tawaza, au ndo ola mdzadze ahibe telefoni. Mna mdzadze bwidzi dananga. Ngapvo mdzadze wasaya mwashili. Ila adja harumwa mtsango daye na mndru mwana mshe hangu. O usiku yabidi yanikiwa bahati mwana mshe hangu pvatsuru mwana ya AVC na vertige. E mdzadze wa mzungu sa tanga, utsomwambia nuka ntso mdubi ya Kremlin Bicêtre pvala pvahe nyama wa Komori. Basi yo nanikiwa bese wale mwana mshe hangu wanipva bese wala mna 50 euros. Ona tu. Atsukusa hata pvanu, nusu abali ya pvanu bese wabaki 1000 euros, wenda hata waendeza he, nge champignon apvase mdzadze uwo. Owenye ngwadjuwao. Owenye ngwadjuwao. Ayi bo mtsango uwendeza he basa zunguse hata, mndru atsawa kwa mtsango, mndru abekana, hey, hey. Eni mwambie nifikira, baba, pvanu yu mwandzani shanyi kambe. Nike nifikira. Utsuko fanya mtsango apvasa, na mfanye signature, wandru wasinye pia, mndru ado fanya virement. Mndru ado fanya virement. Mndru afanye signature, yafanye na virement. Mwajute e mndru mdjo do mnike mapesa. E adresse ino pvahanu nezo ndrongo zahe pia. Ngamdjo shila mumambo ye malali. Allah. Sino apvo kudjo djizima ya tawende zahe. E wana na izo pia. Halafu ya kazi wa mndru na wasaya. Na mwisho zo nimwambia oni. Banyo zo lila. Kemo de mwangamizi wa iho. Tsimwambia ni okana watsike mndru. Bainge Sudeisi, bainge Shurei, mkodjo amba mndru yadunga apvo, hadja hamwimiliani hamba, na mtowe mapesa pvanga mwendo umra, au ngamwendao dahupvini, au ngamwendao dahupvini. E udjo towa mapesa pvatsina kartasi, pvatsina reçu, ilo daba. Nandze mndru hata Mnyezi Mungu yamwambiani, ukana إذا تداينتم بدين فاكتبوه. Mnyezi Mungu yamwambiani. Na mwandzihe. O uaminifu, uwo wende vacances no kona uredjei, waho wanadamu, mndru hatsamini mndru. Ngarindjia harumwa mtsango, ngarandzo ni mndru adjene ribu pvanu, ngamdjo fanye virement, ngamdjo onesa wakati unika. Usiku djoka usiku, ni sinye, usinye, ni filme video, uka hunika. Iyo nde ya lazimu pvanu apvasa. Wandru wapare video, wandru waone. Eba ni kweli djau wandru wasinya, ina mndru yadja sinya, wallah. Carte d'identité na iso pia. Parce que mrende hawetsi owendji. Owazazi mrende hawetsi. Mwangamize zama, mwangamize mitsango. Owababa warende hawetsi, wangamize zama, wangamize mitsango, hata emali ya misiri. Warende hazi doro pia. Ole ulime urende hananga, ole malomwe yende hule ya saya, mbwani yende hula, ole mna mhono yaka uhibeze mali za wandru, hende haho kapwani, ole, pia wandru warende hazirewe haduwambi na riba na dhuluma. Wandru wende washandje madzina, warenge ze arudhi za wandru na madzina ya wandru, wahibize dhahabu za wandru, wahibize mali za wandru, wahibize mbe za wandru, warenge magari ya wandru, wandjie mo banki wahibize ndrongoo za wandru pia. Ni yambi indji iliyo. Sha izo kazina ushandje, hauka owadjo mwambiani mshandje nde maulama, une mafundi, wao kairi, rahananyi. Halafu, owalo harumwa eze, na mwishiye ndro. Sha mdzima hwenda mbwani. Naye hwenda udja na hindru. Tsi pvwara no wandru walo Komori wamba bofu, Mnyezi Mungu na hulipve ndro. Kweli pvanu hunu ngasi mabwedze. Utsola pva amini mna Fahari waye, tsi pvanu wandru wakwamba zila nda bwashile, kashirwa ni Fahari. Wadzadze hangu wedjo wanipara mba kana. Ashile, ola msinde wahe ngu folelo. Woko, wandru wadjo uka pvo pia, wandru wazali, wandru wamnogela Courneuve. Sha mdzima hwenda mbwani. Wallahi bila wandru rabaka nendo la Courneuve rende razi Azali. E djuma pvo trasiwa ni sonipara. Ha, hata ntswandza nidjibu. Bo Faha pvanu ngodjuwe situation iliyo Farantsa apvasa. Situation iliyo Farantsa apvasa ngiyo ndziro, kapvatsi droit ya bêtise pvanu bo Fahari, kairi, kairi. Tsende ba mndru djo fanya bêtise ngodjo amba ngwandzo yamenye eze Jeux Olympiques na yo kwana utseha. Eza duwa pvo indji. Kawasai, bo Faha pvanu mi uhandza swafi, wallahi, pvanu wende twamaya yahe Komori, ngedjo ka ndziro ke wende ulo wapvo hofu. Wasaya paro. Bo Faha, ba, yali bari lazina na bala ingo uswali zo msiri mndru adji sha bala wakandza wa mtrompeni. Bahi bala mi ngamlindo msiri mndru adji. Kapvatsi. Etsa bahiri. Tsambo wandzo yadje nadje. Wallahi, tsifanya message tsivuriza harumwa ze. Nguna mlipve ndro Yunus Abdul Baki Hombeni. Haya yamba ukana bo funga mihule sha ngamdjo. Ba tsidjibu weze no wazamba harumwa e forum yahatru. Tsamba owandzo yadje nadje utswandza na tsidje, mimi tsili amini, eka ngamina mwoni ndjenda la Courneuve, ngamdjo djona mapvo, wallahi billahi wa Komori, tsi warenda mapvo ili tsona mana. Ngamwedo la Courneuve, ngamwedo la Courneuve, ntsuredjei dingoni, harumwa eze ndrongoo pvoko tsi zamba ka ngamwedo nazifanye, yapvo kapvatsi hata mba mndru itsoka yontsi udjo shinda, yandedjise dingoni harumwa izo nahamba. Ngamwedo nahafe la Courneuve lelo. Basi walo Komori wamba Fahari tsola waye she. Apvo ndjaka wami she, bien sûr. Wadzadze hangu na watukufu wendji wadjabu. Atsola pva. Apa, problème yaka hindri. Kapvatsi wandru waka uliona wendji ya uka ngaridjo uziya Azali. Na izila ika lazima ze groupe wamba ngwaonona Azali pia. Wafanyise direct ritrasibe. Sha kapvatsi. Kapvatsi. Apvo nge apvo zadunga apvo hindri. Eza ribakisha yapvo bo watukufu. Ndo ukana, owandru walo Komori. Eke mwamba usérieux, Mnyezi Mungu udjo msaidiani. Sha lelo kweli hatwibu mndru akane mndru woyi ngu uwo ngu hibo, katsina rukafanya, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Ike kweli ngotsodaza, udje pvanu ngohutubu, kutsuamba hutuba yahusu dhulma, kutsuamba hutuba yahusu shirk, emasairi, kutsuamba hutuba yahusu kana khwalifu miadi, ha? Kutsuamba hutuba ya usafihi mapesa na israfu. Sha ngodjo kentsi wala kutsoramba mnyanya na maindeni hata. Ha, epvanu ngorongozo ndo. Pvanu mndru angalia wandru mndru ya warongozao, yadjuwe hutuba ya lazimu. Haina mndru djoka hutubu Komori apvasa. Katsueleza dhulma. Katsueleza masahiri. Katsueleza pwawa. Katsueleza israfi. Katsueleza widzi. Katsueleza ishirk. Ye darasa ya mafitsi. Katsueleza niyambi nele pwawa ne madharau ne israfi. Ne niyambi no widzi no mndru hitswa. Haina udjo amba darasa apvo ilo botsi. Ilo botsi. Sha darasa mndru angalie zilio umma unu utowe harumwa ze twabiya mbi walo nizo. Au ka pvanu wandru wangamiziwa, sele madhambi yahao. Ngapvo watsukana liwatwi basi wangamiziwa. Ngapvo ka ushiriki basi wangamiziwa. Sisi ngapvo eliwatwi ngiyo. O ulevi nguwo. O widzi nguwo. Shiriki nguwo. Ele pwawa ngilo. Israfi ngilo. Kapvatsi dhambi ndziro litsio. Wanu mitsudja zabari ritsu wangamiziwa. Pvanu, tsibule namba ukana pvanu weye nde imamu yalingana no wanafiki walo Komori. Allah. Azali, pvanu ngamtsu wane bure. Weye nde imamu ya lazimu wa Komori. Saidi Haruna mnguna mlipve ndro hala mha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Daila mdru kwamba, اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة. Atsoka aka iho atsodo amba, de mashiya, de mashiya, aba sahala mho aba she, eza ngwazi ndula na zeni hundra. Sha wale mwendza budja wa fahari wala, izo ngo yamba, bada zila kweli. Ha. Pvandzi nda zipvi zinu mtsuko upashiya mwaone madji no mwenje ne zongo zilo pvontsi djo piya ulemenguni. Mtsodja pvanu mtsodja tsofa handza yana nyora na gidzana ino no na tabasi. Leo nga mwana mamu Ikoni yandzi hukana. Wallah hata mtulu na landa wakati wotsona mba wewe. Quand même, quand même. Na mwisho bo Ikoni. Apvo tangasha ni mdazeni mnike ni fikira pvanu. Ngapvo mdru Ikoni yapvo kapvatsi. Amdjo mwele mwaone hawara yakada ina Junaidi. Bonjour. Non, non. Amdjo mwele mwaone ke waka hawara yakada ina Junaidi. Mumwambiye djuwanda ngare Junaidi bo, no mwambiye rere mba mwenje si wa Ikoni. Baptista motsi ufa. Namdjo mwende mwamwone. Mwambe bo Junaidi. Epvanu kana hawara. Epvanu kana hindri Ikoni. Hawari uredjeza sho. No, no woza nisi bo Junaidi. Urambe mba roko Ikoni wa hurenda ihutambishao, riuredjeze. Ba, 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 sirifu, ridja toba. Ridja toba. Ridja toba. Kasi harumwa urahitswa na widzi na ndene. Yako mumwone bo. Idrisi woni sasa. Na mkeradhi wa Ikoni, mdjuwe mwende mwaone Junaidi, wambe bo Junaidi. Embapvi za mfizi wolo, wandru wanu kona yi. Piya rangamiya. Urambiye e hawara ya utrahi hunu, au e mndru ya unenda nayi hunu, au mba indru wandzo Ikoni, riunike yo, no uhozwa ni sida one Sonelec. Shende sharibakisha. Ikoni wafanya bundjilio wo bishioni. La ukangwa ndo wafanye ridjitine mwenje. Sha pvo, ha. Epvanu kamdjamba wa udo wanyanyanyi. Epvanu kamdjamba yo de parti hanyu. Enyi si de mwadjana pvo bishioni. Ngamdjo doni kwa mwenje usiku wadjoka meeting ya Azali. Ça vous va? Ça vous va? Ha, ngena na mwaone Didi na le roi. Ba wa udo walo daona Fatihu. Mnikwamba madji. Ha? Wala shemedji wangu. Sha, zo nde ze ajali mbitsi za duniani. Zo nde ze ajali mbitsi za duniani. Amina Zuki wangu. Mngu na mrehemu bahafu. Akana shemedji wahe, akaufanya hazi ho banki, bahi kadja kandza lole iho, akaurele ya riba. Nge juzi. Na wo tsi mwidzi, wo mndru muhtaramu, mndru wa sheo. Wallahi al-azim. Basi ngamwambiyo ni bo wa Ikoni, ele bundjilio mwalifanya, ukane, epvanu Sonelec rwarende. Na mwende mwamtsahe mumrumiye mndru, au mdjuwe mwende uziwani, au mwende sijida hu mwende mwamwone, mwende mwambiye ukana, urambiye izo rahurenda, eka ukana hawara, eka ukana mbano urifanyiye. Wanga ridja toba. Kwezi Junaidi. Na ndroni hele mwene fubo ya djuso mhone yafanya ma Nelson Mandela ya dungana daye nele da bala Hassan. Eza hangu mwana na mafoto wanwa. Hazirumiya mdzadze habari hamba be yala nkudo wana. Ngapvo tsali inu hele gidza la sambu na mbani. Inda pvanu djioni. Ari waka mdzadze bavuni yapvo, ari mwana ele gari ilo hafariki yapvo. Haya. Tsuwo, tsuwo mkababa, bwedeka, bwedeka. Omna djimbo tsura duhe zizi wahale. Au ndwani bale pwapwa. Eba ndapvo warenda matsiti. Washila hahe wakati adi kufanya djau. Ha. Wanu wandru wafu piya. Wanu wandru wafu wa olongo wanu kao. Eba nuko pviya zizondo. Eba nuko pviya zizondo bo wa Komori. Pvahe ndiwaro tso inge bavuni pvanu ngudo mdo mele kotsi we yandzo ya zine yatso udjuwa bese ombune ze mbafu ngwandzo ya djikause we yatso dja madona do djikausa. Sha pvo mbu ngwandzo ukauhe uzine na ndani hele belunda ena ngoma. Kamonao. Tso ibavuni pvanu. Mara ndzini irengeze ndo ba tsiburi. Dudju tso iyo dingoni hunu. Subhanallah. Badi tsuba mwindji. We ndudju. Waye we itsoi. Pvanu ngammonao. Emidji, e comportement walo nayo. Yauka, ntsori uliliye mwana ubale uti. Woyi nde angamize ntsohole ari udo mirwadi au mrwadi si tsimwendza shonga dobi. Hede ngunikwa diplôme. Woyi ndo le angamize unikori yatsongeza mlao falasika na plastiki na maungu. Ntsudjuwa inu diplôme ya hindrini. Wanu wongo tsuwenda udjifanya certificat udja udjinika. Ashila shonga da ede balabala mdaika mafanya ndrongo. Oyo kabidi ke opule, mpule zitswa. Eza be ala nkudo wana, be ala nkudo wana. Inga mwana wandru WhatsApp hoda enao. Be ala nkudo wana kwezi. Abo tsawa. Tsuwo, tsuwa Asumani. Wena Asumani. Masikini bwana Asumani, tsuwo na furaha. Eba zabari ya uliyo mnini, bahetsa wanu. Wanu wade wanikwa mba crédit ngwadungo utiya wadja uheza dawo na Azali. Ngamwona. Be ala nkudo wana bo mdzadze habari. Be ala nkudo wana renga bo do tamba, aba, batel washila première dame. Ashila première dame. Aba naruda ka uhezele djimbo kainde bata hahe. Halafu, ngamwambiyo ze mbwa za Azali. Direct. Ize mbwa za Azali. Nyi nde mwabidi mwende mwabaki Komori. Wao mwafungiana ndrongo da nyina owo. Mbaki ho. But, sha sisi, ramba Azali nguro mwanayi. Awa ngandora oneze famiyi zatru, ridje zatru. Eza badi ndro wazi passeport. Na mpare ze mbwa zahanyu zamba ngamrumao ndro, mbaki da nyini zoyo. Mtsizibule udja hono. Mndru yamba ngamrumao na inga mwandzo mumkentsi, ya kentsi wa dorenda. Wa malaba madzi. Apvo nge nyi maburunku. Mdungo uboha wandru ze passeport ne ze ndrongo. Emana mtsopare ze mbwa zahanyu mwamba ngamrumao ndro, yalo, zilo hunu zira wao ya ukanyi wandru wema ngamrumao ndro, na mwambi wabaki yoka. Wanu ngamwendo zanyu na singe, rirenge zentsi, ribasa wetsi. Wao, wao nda yabidi mwambiye. Apvo nge apvo keka mdjafanya namna iyo. Apvo nyi wanafiki. Sha wao ndo wandru yaka ulazimu. Mazinga reke wadja Komori wambe, sha utsendeza ho. Banga wiho wambe ntsi nge dawo ndro. Nge nambaki pvanu rife sontsi piya. Nambaki pvanu, kamtswenda zanyu. Nyi ndo mwakofanya mabundjiliyo mwamba ukana ntsi ngiyo ndjema. Nyi nsogo. Namwonele foto linu. Halafu apvasa nunga mdjuka hamba hindri. Tsawo ngwazina ngwaona furaha swafi. Mdzadze habari tsoyi. Wahimi ngwao hama wende ngwazina ngwadungo djidjisiza. Ila djimbo la. Bala dobi. Tsidji do utsabusiwa. Bala do dobi. Do utsabusiwa lelo, tsidji dobi, do utsabusiwa lelo. Bahi ngutsabusiwa lelo. Antoine Ikele mwendza shoga. Kari de utsabusi. Marantsi. Bawuli katilo apvo tsi ondru, wana kisirani wala watubu ngwazina udaona. Marantsi. Une seconde, hein. Wana bwa inu mwendza shonga kauzini siwa, inu ngo utilwa, ruwe madjimbo, inu ngo ishili. Katiti. Utsidjo utsabuswa ndo pvi lelo. Bahi, ya mwando nge lazimu mwone ukana, zinde zilipvwa zaho unafiki wahanyu. فذوقوا بما كنتم تعملون. Zinde zilipvwa, nyi wanafiki, nyontsi piya apvasa ngamnuko, ntsudjuwa ngamnuko hindri. Ngamwona opvwadjao nele kotsi lahe le kafiri la tsongeza mwarende hawa mezi. Ngamwesheleyao pvanu. Nge apvasa ngamdjo hamba hindri. Nyontsi piya ngamfo handzaye, owendji ngwafo hanyora, owendji ngwanuko nayi, owendji ngwatsusi waki. Zinde malipvwa yaho unafiki wahanyu. Zinde zilipvwa zaho unafiki wahanyu nele kotsi. Wetsi mnyumeni, weyakapvo. Pvanu wandru uliziwa ni mndru yakapvo. Ha, eba nafanya hindri randza hata mwamba utimizi. Amtriliyani madji, mwambe yabaki ndo mwendje. Amtriliyani mwendje, mwambe yabaki ndo msomo. Amnikano msomo, mwambe yabaki ndo unono. Na mnambiye izo yafanya mwaka udja mumtrendese. Halafu, kana uhundra wandru eka tsi ndema, na mitulu, na kafara, izo nde zindru zimwaniliyao. Ngammonao. Inde ya juzi, mwaka udja yambe, wandru wako uka Azali, wako mwaniliyao. Woyi handa handi ya mdjomba hangu, mdjomba hangu amregle, arudi adja wehelewe tsena, shiya lelo, hanisomesa mbapvi ya uka, hanitolea vocabulaire nanda na idiwaza uka tankamlesani. Habe mdru djo ndidja, dja bana dja do toa tankamlesani. Tankamlesani. Ngamwona weze ngoma wakati waka ubinadamu bwana washi. Ngamwona. Ndo wakati waka ubinadamu na. Apvasa piya kutsurambuwe mle vindo kutsurambuwa, sha wona kamtsahanda inu. Namwone wiwa nakandza djeni mwambiyeni pvanu, tsoyi. Bo Abdul Wahab. Yeno ngo wefanya bo Abdul Wahab ya mwentsi ya Farantsa, hapvuwa Azali sheo. Hakika kazana, tsena kazana na wandru wahaho pvwa Azali sheo, sha mimi ngamwelezo colonel Israel, ndjakubali kauli iyo. Hoka mi handza, ngoso niona, ngoso niona bo Abdul Wahab. Ngono, inu diplôme nairenga, diplôme. Diplôme au Doliprane. Yabengeze ndrongo, bo Abdul Wahab, wazifanya Azali. Hondjia mwentsi ya Farantsa, dja swalize masilamu. Wasubutu wabaka, wa prépare wandru waho, wende wamtowa. Bo Abdul Wahab, ndo ndrongo ndo hule nami. Tsena takini baka ndo ndrongo ndo hule nami, bo Abdul Wahab. Hauka mi ntsi twayari, Azali ya pvula sheo, ntsi twayari, Lukumana ya pvula sheo, ntsi twayari, Isfadjali ya pvula sheo, ngami twayari ya hufa, ili mdru djo pvula sheo, bo Abdul Wahab. Yabenge ngamsubutu mwambiye zo kangaliya bo Abdul Wahab. Mi mdru wa sheo. Lazima niwani wandru wa kisheo. Yabenge, rangu parti la lelo bo Abdul Wahab ka Farantsa, udo ambe takamlisani yaho, sha kuli utswa sula mlango ya Ngazidja bo Abdul Wahab, niwani ne matso hangu mimi. Ngono inu, shinu shawe yuvu na kashirenga. Abenge rangu kati na heya pvanu, tsina katwa yaru bo Abdul Wahab sheo, ayu pe Azali sheo. Ha? Kwa twamba Lukumani, mwandzani wangu wa roho nami. Ha? Ngasifadjali mdjaribu ya garde. Bo Abdul Wahab. Yeno ngo wefanya bo Abdul Wahab ya mwentsi ya Farantsa, hapvuwa Azali sheo. Hakika kazana, tsena kazana na wandru wahaho pvwa Azali sheo, sha mimi ngamwelezo colonel Israel, ndjakubali kauli iyo. Hoka mi handza, ngoso niona, ngoso niona bo Abdul Wahab. Ngono, inu diplôme nairenga, apvo mi mdru wa sheo, ngamwaniliyo wandru wa sheo. Yabengeze ndrongo, bo Abdul Wahab, wazifanya Azali. Hondjia mwentsi ya Farantsa, dja swalize masilamu. Wasubutu wabaka, wa prépare wandru waho, wende wamtowa. Bo Abdul Wahab, ndo ndrongo ndo hule nami. Tsena takini baka ndo ndrongo ndo hule nami, bo Abdul Wahab. Hauka mi ntsi twayari, Azali ya pvula sheo, ntsi twayari, Lukumana ya pvula sheo, ntsi twayari, Isfadjali ya pvula sheo, ngami twayari ya hufa, ili mdru djo pvula sheo, bo Abdul Wahab. Yabenge ngamsubutu mwambiye zo kangaliya bo Abdul Wahab. Mi mdru wa sheo. Lazima niwani wandru wa kisheo. Yabenge, rangu parti la lelo bo Abdul Wahab ka Farantsa, udo ambe takamlisani yaho. Takamlisani. Wani ne matso hangu mimi. Ngono inu, shinu shawe yuvu na kashirenga. Abenge rangu kati na heya pvanu, tsina katwa yaru bo Abdul Wahab sheo, ayu pe Azali sheo. Ha? Kwa twamba Lukumani, mwandzani wangu wa roho nami. Ha? Ngasifadjali mdjaribu ya garde. Bo Abdul Wahab. Wanu wende pvya kwa Abdul Wahab. Ana Abdul Wahab uvumbula pvanu tantsu mrambu wa randzi. Uka etakamlisani, ha? Etakamlisani, ika iho udo amba djau. Basi, ngamdjo timizi nambe o wandru walo harumwa ze forum. Nyi wandru mlo harumwa ze forum, mlo harumwa WhatsApp, mlo harumwa Messenger, mwamba ngamwanona Azali, Mnyezi Mngu ngummononi. Nganyi yapvo ze groupe zahanyu mzirende poubelle. Ranyi mlo manga, ranyi mlo Ngazidja. Uliyo udji concentre na Azali. We ya rancune. Si wa Komori kamili. Rifikiri. Haina mndru kotsonda rondo wa madjaya na mafitsi mdjapvo mdja mtsodo vuri zapvo. Irende ha poubelle. Mabango yahatru yarende ha poubelle. Namwone haya bo. Mdji concentre ukana kapvatsi droit ya mndru amba ndrongo pvanu. Na ridji concentre. Qu'est-ce qu'on fait? Azali harangamiza harumwa ezi assises, harumwa e dialogue, harumwa e madéputé, harumwa eze vote, harumwa ezi zontsi pia. Eba nge bidi rifanye djapvasa, yo nde question yaka ulazimu, rifikiri rihundre solution. Ça va pas. Tsi dja ukwezi. Wababa wakubali wake wamezi, wadzadze wakubali wake wamezi, wandru wado zini ya zali. Ngudjo zini ya emidji yanyu iyo. Sha hunu, kana uzina pvanu. Eke mdzima ngwambo kweli Mnyezi Mngu kwa pvadzima na mtsojo kawa micho nishinde niyo fanya ndirizi Azali. Nganyizi hwina madjana mayili iho pia Azali nge djangu tsonje midji. Na pvo nyi nde mwa ya mulili yani, ya mfungi yani, nyi nde mtsona madji, nyi nde mtsona mwenje, nde mtsona chao. Enu katsamba ngamina manya hurwa, omnara mwe ya djirambuwa. Anga mi mwade, atsira mwani mbahuma, apvanu djau djau. Sha pia ngamdjuwa na unafiki, mwabe mswali djumwa na unafiki. Mtsodenda moba mwerenga eze mbuzi, nganyina ndzaya. Wananyu watolwa mwazini. Kamtsuna mairu mala. Badeke uziwani, ewili so wino so Junaidi. Awakati yo namdjuwa mwene mwado mdunga pvo. Badeke pvane mbapvi za madirecteur ya mbapvi za waziri zanomewa, wao ndo walisao emidji yahanyu. Sha e diaspora pvao, nezi wapare, pvoko ngwa hunu pvao, ngwadjuwa izo, sha kwana udazama, ngena wade mwaone Junaidi, ya mdiseni. Na wade mwaone Junaidi ya mnoseni. Hadjuwa ngudjo soma pozi na makurunundu, harumwa mndru pvoko hangamiza ntsi ya wandru. Wandru wafupi ya kapvatsi hata marwe tsuka yontsi. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Apvo nge pvanu sisi, si karitsi pvanu ha plaisir. Ngamwona ola udungo nilapvisa. Kazi kaudja kazi la si twabia za kibinadamu na mwishiye bwana Soyi. Ola udungo nilapvisa. Mfumo Mumbeni ola négociateur. Uka mimi ndjadjo do djibu. Mdjufumu. Na haramu. Sha tsika hanga nitowe nyaswa. Redjeza bo Bashari rasa. Redjeza razi bo Bashari. Redjeza bo Bashari rishiye. Na mwishiye Bashari, ha? Mfumo Mumbeni ola négociateur. Uka mimi ndjadjo do djibu. Mdjufumu. Mna haramu. Sha tsika hanga nitowe nyaswaha. Tsika hanga nitowe nyaswaha za négociateur. Nimwambiye négociateur ikana yatsambe ukana wandru watsidodezana ze famille. Ba yeye nde yandisa, akauangana daye na mndru mzade. Yakauangana daye na Nabila. Yamdjiya Nabila za nguoni hata e famille. Ya ule lo négociateur, bali kuli twabia za mna haramu. Négociateur wewe mna haramu. Mdzadzaho hamitsiwa no wazungu. La hawla wala quwwata illa billah. Yele sha kusawe kwa mdzadzaho yakaudja manga ndo wazungu wao hata dje urengwa. Ezi ndrabo ndazi. Ezi ndrabo ndazi. Ezi ndrabo ndazi nahamba. Pvoko hata ngapvo wandru watowa ushahidi hata ngapvo mwananya mdzadza. Mfumo Mumbeni ola négociateur. Uka mimi ndjadjo do djibu. Mdjufumu. Mna haramu. Sha tsika hanga nitowe nyaswaha. Tsika hanga nitowe nyaswaha za négociateur. Nimwambiye négociateur ikana yatsambe ukana wandru watsidodezana ze famille. Ba yeye nde yandisa, akauangana daye na mndru mzade. Yakauangana daye na Nabila. Yamdjiya Nabila za nguoni hata e famille. Ya ule lo négociateur, bali kuli twabia za mna haramu. Négociateur wewe mna haramu. Mdzadzaho hamitsiwa no wazungu. Wa Bob Donald. Dari sitiri bo mnyawe, ya? Aulu. Aulu. Ena bechi. Amona ukwezi watukufu, ha? Apvo nge kwezi watukufu, nyi mafundi mlo Komori, namwambe izo Mngu yamba zamba, ba tsi haki. Tsi haki nyi mafundi mlo Komori. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Nyi makhatwibu kamla mhamwambiyo wa Komori zo ya lazimu wambilwa zo ba tsi haki. Nyi wandru mlo harumwa ze groupe yapvo, kamsubuti mwapva uso wa Komori. Au mwa ze groupe zahatru rahadisi ki sérieux. Radjuliza, au rafikiri eze ndrongo yabidi rizifanye. Yele maro nakandza nimwambiyeni pvanu. Ngamdjo uona uka ngamkazanao, au ngamziyao, sha Mnyezi Mungu ngudjo mlipvani. Heni ya yahanyu. Azali ngodjuho dawe na habari tsena wende uziwani wa Faiswali. Pvawa uziwani, wa ende yahime ngudo djidjusano djiwambe namna inu. Bo habari. Pvahe malaba wende wahimi, ngwa mwangalia opvo ya zinao. Une seconde. Tsa inu. Inde namna wende wafanya. Haina usiku wamba ngapvo djumwa. Azali ngodo hapishiwa daye na habari. Watsindziwa na pvala wamba ila djumwa, e maulama wazidjuwa, e uka, wanu wauwa wandru wafu mdjini hunu, wanu wafungu wandru, wanu watowa wandru mhazini. Sha, kapvatsi problème. Ngwakubaliyo, warudi pvapvo, wadja wamrenge wamba ntsori swalize, ntsori fanye ze ndrongo za. Eze ndza izo, wanu, yafunga tsumo wao no ziyo. Kuna utru amba ngawe na ndzaya, wende wasaidiye yatsongeza ulo na ndzaya, babu ngudjo baki maudu ngudjo hufa, eka lelo, nge apvo basi ngasi prêt rife wa mezi. Ngasi prêt rife wa mezi, wa Komori. Tsi djau quand même. Na pvwake mba dignité ntiti, uka mdji unu, pvandru ulilio mwana hatru, ngarilindo mahakama. Hari ngapvatsuka uha msihira, apvo basi ngaridjo warende rahimiliye mndru ariulile mwana hatru. Uwo ngaramba udasi naye, mndru ariulile mwana hatru yahafa. Ewo ngarambe ndrongo hindri dasi na mndru ariulile mwana hatru yahafa. Randzo mahakama. Mnyezi Mungu namrehemu Faiswali wa Abdussalami. Sha iyo mndru radjadjo amba, hayi, epvanu djau. Mna rehemu Mutu, ya rehemu Salimu, ya rehemu Gazu, ya rehemu Fahadi, ya rehemu Muslimu, ya rehemu Aimani, ya rehemu wandru wawontsi pia. Sha, hakika uhoza, hakika uhoza. Emidji basi ketsina ba dignité. Msibuti kweli nga mwendo mwarenge mndru ya muliliano wana basi mdje mdotsi hadanyi naye. Tsoyi, hadubu daye no wana ngwazina. Hado miziki nguzino daye no malara hitswa kapvatsi problème. Ari hitswa kapvatsi hata problème. Mfanyo izo yandza, pvoko owadjo amba tsi djau. Waudo wamsaidiao. Sha, حسبنا الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wandru warendwa mamba indru isona mana, wandru warendwa e diaspora idharaulwa, isijiniwa, irendwa mamba indru isona mana. Haya, izo nde zabaki. Ba ritsu, daina lobi, katsina ruke namna inu. Andjo midjini ya zine, ya liswezi, ze mbene, ze mbuzi. Nge apvo ingo tsuka ushanjeje. Na wida tsongeza pvatso madji. Hauka ze mali zilio pia zibi daine mwana ne fami. Apvo basi, ana mkentsi bo midji. Mdjo nde daina usiku mdjo nda mo midjini wenda mo me. Tso. Atubu ngwazina. Ka, wadjo kana, wanu tsi wanadamu. Wanu tsi warenda nayi, mkomori tso mrenda nayi. Watubu midjini sawa. Wadjo ndo mrenda nayi mamba indru isona mana. Hatubu nguzino na udjidjusano djiwambe namna rengwa uziwani. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Hamwona? Pvahe mndru mahahe tu. Mafoto yanu kapvatsi mba mndru uhisi. Na mwi, tu. Tu wa nguzino na wamba hadja swali za djumwa. Swalizwa, utsabusiwa Sumani Mkababwa daena. Daene Nuhu Sia mdrumme. Hawla wala quwwata illa billah. Ngamwona we kiburi ne le pwapo. Tsami tsidjabu wa uziwani. Ngamwona bo uziwani. Oide amulile ane mwana, bo watukufu wa uziwani. Amona? Owaili warengwa ngwazina oda. Ina djumwa, wake mdji, ulona mna directeur mna hindrini, pvanu ngamfikiri kana wana wakubali kwa ngwa amini uka wasoma pvahindru. Sha حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. Mwenyezi Mungu ndo udjo mlipvani ze niya zahanyu, neze twabiya mrendo wa Komori. Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani heze niya zahanyu, neze tabu mdjonesa wa Komori. Ndizo sisi ratsongeza ritsodjo lashe. Ndizo ratsongeza ritsodjo lashe sisi. Kainu miadi ra irongoa usoni mwa Mwenyezi Mungu. Uka ngaridjo unusuru dini yahahe. Ngaridjo wana ne zembi. Ngedjuze wa Komori, entsi yahatru razalwa, radjuha rahundra ntsi ya amani na usalama. Otsodja inu namba inu itsona mana. Mwenyezi Mungu nangamize wangamiza we Komori. Enge msi ya manzu usiku nishiye mndru ambe, munangamize wangamiza Komori. Nguna uwo wa uri uliliyao wahatru. Nguna nangamize warihibiyao. Kapvatsi khatibu Komori djo sibiti ya, pve usi ya mbezo ngo izo. Wena kuwambelo ya sani. Nguna ngamize warangamizao, nguna uwo wari wao, nguna nangamize warihibiyao. Eka ina msihiri, ulona khatibu ya pvasubuti wambe namna iyo. Ndjona. Kadzadjo na msihirini. Enge pva makhatibu ngwambo za kweli. Uka, nguna ngamize wari uliliyo wana, no warihibiya, no waridharau, no waritsongeza, wari souffre. Ha, isa beru wamba udi wayo. Ha, nge pvanu ndo unangamize, nge pvanu ndo unangamize. Direct kadzadjo na msihirini tsena. Sha namna ile banyu wanafiki. Piya ngwa harumwa ze fesi kapvatsi usubuti arongoa. Hata nyi mlo manga. Halafu, eze mbwa za Azali na mdjo mwende mwabaki na nyi na Azali Komori, bo mama nguru mondro. Harumwa mandara kwa mna djo baki manga, mdru ambe Azali nguru mondro, bo mala ba madzi. Bari ngamandzo mdru nikwambiye. Wembe sidi. Na mdjo mwende mwamwangari. Kakwedi. Kamna djo mba nyi wanafiki, nyi wanafiki. Na yonga mdjo dja mdroni. Sha mwaona mndru urohitswa, ufungwa wandru, uhibiyo wandru. Halafu ngamko Farantsa. Mwanawe namna wandru waenshiyo, izo zontsi piya mndru amba wala nguru mondro ngamumsaidiya, walida badili. Ema namtsweda zanyi bwana haramu. Na mwende mwamwangari. Washenzi. Na mbali wana hanyu no wazazi hanyu mse Komori. E udjuka mwade banga bo lapitali Komori. E udjuka nze wana hanyu wasomeze likoli. E udjuka na mapesa kutso. E ntsi nge dawo ndro haya ndisa ndro nganyina twamaya. Na mwende mwabaki yo bo washenzi. Bana mle mle wanafiki ndi bwana haramu wa madzi. Ketsi uno mle mle be minyanya ne zerabu. Halafu eze mbwa ne mabunu kuya lo Komori. Ema namtso urengo wandru hanyu mwafungiya na danyina ukana. Na mbaki unu nyinyi wandru wa unda sindra. Wadja harumwa ze voti, wadja wamvotini. Ema namtso wazingara hindru ukana na mkentsi ba uneze ngongizo ndjema hindru. Ba ema la ba ema na atsuba kindi. Ba waona ukana hakika zi alama za Azali nguru mondro. Washenzi piya, nyi wana haramu. Nyi wana haramu ranyiraho. Ya badami. Umena mwadjaza mtsira kwa mwadjoka na mna haramu wala rotsenzi, kapvatsi madji, kapvatsi mnono, kapvatsi mbayi rwahula, kapvatsi ndrongo ziliyo. Halafu mdje mndru amba kana nguru mondro ngo sisi, amino ze fikira bwana haramu, bo washenzi. Ema namtswada mwabaki danyina hindri. Bo wakati ntsi ridjo wirengeza, wallahi zika ngaridjo amba karibaki. Na mwende baki mwende mwado mdungo dungo ni mdobele ba. Tsamba tsimwambiya nukati hale yapvo. E mwana hahe ngudjo do towe mpala pala mwamba. Unike siro yono. Ngamdjo do mzingara mo djau. Ala almala, yem filmeni. Hanyiro wazazi, hanyiro wanasho, hanyu mwende mwado mzingara ba. Towe mikiro apvo, utemba vitamini pvanu ba, utemba mba vaccin. Adudja mwabele ko, ele kodjo lahe, ika wakati mdjo dja mwabele kodjo lahe, ilo dala. Fanye dje Pfizer ne Moderna ne. Johnson ze vaccin za uswe corona. Zo nde zambakisha na pvwa basi. Zo nde zambakisha ni yapvo. Laba madzi, mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo, mtsona unono, mtsona mahakama, mtsona lima, mtsona mbargo iliyo. Halafu mndru amba kana ngaramino ze fikira za. Ebane fikira izo mndru ndo zamina, mndru amini zitrendwa, bo malaba madzi. Fikira izo ana mndru ngenizo. Ngaramino ze fikira, ngaramino ze fikira. Haina mndru kodza, al-Imamu Fakhama, al-Imamu Fakhama. Ngapvo wandru wazaliwa nambiya. Abu Fa. Awambiya wandru pvo. Pvanu we mndru ritambisho pvanu Fakhari wola. Haukeze nvuu zahatru ritsungo amba al-Imamu Fakhama, ngaritsungo umheza pvo tasiri mtukuza rimbe harumwa ze shuhuli. Wo masi wenda fara mvuriza pvontsi. Haina wakati randzo rimswifu ambe, e bwana wala nguritabisho Fakhari. Tsuko amba Fakhamat al-Imamu, son excellence, monsieur le colonel Fakhari. Amvura amba, do, excellence, no, bien, bon, tongo. FFI yombi kana nvuu zo lenga bure. Plus ya 200 milliards bo matswi. Azangamiza. Haina udjo djabu kana shilo fanya ndrongo djo namba waripatsa dja, waripatsa dja, waripatsa dja, waripatsa dja. Nyi mwamba nyi wastaarabu, nyi wandru mwamba msomo. Na mziyo mnyanya harumwa ze forum ne ze groupe za hanyu mwambe ndrongo za muhimu, mwelewane namna ridjo andzihe ze barua, risibe hupvontse rambe kana haina udjo fanya contrat. Shiarabu, shizungu, shingereza ribe harumwa ze ambassade pia. Udjo fanya contrat ndaye ne le kafiri linu. Ngaridjo iziya risari mlahani, entsi ila ya hatru ila tsi ya Azali. Msaidi Azali, harenge bahari hamnikani. Eze avion ngezunguliyao, harumwa hawa. Eze meli ngezipvirao, zo ngeze mfilo fanya ina zandzao. Entsi hatru ila, ntsi pvoka yao ngiyo na géostratégique harumwa, namna pvoko haina avion yatsuka upvira, haina meli yatsu, izo ritso djo zitadjiri. Watsina le gashi, watsina mimeya, watsina izo pia. She ntsi ya, na mfanya, na mdjukandza mfanye, na mtsoni hantsi pvanu. Na mtsoni pvere wandru wadjo doni pviriliya pvanu. Bahi ngamwambiye mbapvi za fidiya. Ne mbapvi za nuhusi zilo Ulaya. Namwishiye ndo amredjezo ndo, e mbapvi za fidiya, ne mbapvi za nuhusi zilo Ulaya. Emana mdru malaba hindri, mdru wanafiki hindri. Emana mso utwa mwenda mwangariye le daba la hanyu pvo mwamba ngelirumao ndro entsi hindri bo wana haramu. E mdru yatso djamba Azali ngorumo nayi, ngamwandzo mumhantsi Komori ha nvuu, badi ya isa djoka ngorumo nayi. Na mwende nyinyi, na mwambiye ze mbwa zanyu ne maburuku ya hanyu, ya zingare o wandru wa hanyu, na mwende nyi mwabaki nda nyi nao, basi isi ridjo kapvatsi ntsi. Yo nde mana ndzo ridjeza tu, halafu, si ramba karitsumwa minini ngamwandzo mdru pvweze passeport. Si ramba karitsumwa minini ngamwandzo mdru pvweze passeport. Enyi mana mtsona mwende mwangariye ndo ambe, sha pvanu wanu ngwadjo kanga mdru mona inga, pvanu ngamhantsi yo mrende. Na mdjuwe mwende zanyu mwende mwangariye, bo malaba matsi. Basi djifarantsa ngambaki yo mrende djo, mdru na mnantsi dja Katwari, mdru na mnantsi dja Koweti, mdru na mnantsi dja, mwamba, ezi alama ngizo ndjema, ezi alama nda zipvi, bo malaba matsi. Mana mdru malaba hindri, mtsondo ndo mwambiyani. Mana mdru wanafiki hindri bo washenzi. Eba Azali ngurumo ndo na bo nganyi hunu, ngamlao, ngamnao, ngamsomao, ngamsome. Izo ngizo nda hupvi hula. Na mna besero konsido hunu msiona uhula. Bo malaba mtsondo ndo mwambiyani. Ndamba kana mino esa fikira banga bo mna idjomba msafarini, yenda ya rondolo, yenda ni komba waziri. Halafu wandru wadjuwa wado mreme akotsi. Kamtsina imani, kamtsina akili. Neke dja Maurice. Neke dja Katwari, neke dja Dubai, neke dja ze ntsi izo zontsi pia. Wakati yo rambe kasina ntsi, e dhahabu ngiyo, shaula ngiyo, e amani ngiyo, unono ngu. Wakati yo ngaridjo kubali ukana angurumo ndo bo ratsumnika. Sha ntsi ramba yenga amini yo kama amini yo fikira nda zipvi bo malaba matsi. Alimul ghaibi fala yadhhar, fikira izo mdru ndo zamina, mdru amini fikira hizitrendwa. Halafu mka hunu mtsodora wadjeze mbwa za madzi. Emana mtsodora mwabe wakia harumwa entsi hanyu bo ya ndiso. Oya iruma mahafukare mahaminani. Haina hala djo ruma mahafukare, ike kapvatsi madji, kapvatsi mwendje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi manu, eba, e unu ngamtsaho hindri bo wana haramu. Na mdje mse zanyu bo washenzi, bo malaba matsi. Wallahi nyi malaba matsi, au nyi wanafiki. Ndzima yapvo. Wallahi nyi wanafiki. Unu mswahafu. Wallahi nyi wanafiki, au nyi malaba. E utsodjo na mdru ngurumo ndo harenge zantsi yungo baki malaba. Ndratsi, udo souffre, Farantsa. Ngamdjo mwende zanyu. Hau nganyi malaba kamtsona kana nono. Unu ngiyo mwendje, ula kapvatsi. Unu ngiyo mongo, unu ngiyo madji, ula kapvatsi. Unu ngiyo lapitali, ula kapvatsi. Unu ngiyo mahakama, ula kapvatsi. Unu zi supermarché, mdru enda apvo nguno mba indo yandzo yala. E wana ngwasoma ndo, ula kapvatsi mba ndrongo iliyo. Nge mana mtsoda mwenda mwangariya hiti. Apvo nyi wanafiki, na haina fundi. Ulo Komori, utsuhamba ele dhambi madziro no mdru hitswa. Ndo ushiriki. Nde zina, nde liwatwi, ndo ulevi na izo pia. Eba ne mafundi wasoma hiti. Eba ne mafundi wasoma hiti wana. Wallah, wallah. Wana usoma umezi na unafiki. Na mharamisha izo. Omdru hitswa, bure. Mdru amba ngoda one mpira, ya, mdru ngoda mpira ngulao. Yo hata Musa kadja shindo stamiri, be ona Khidri ya pomdisha hitswa. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Sawa, sawa. Sawa. Mtimizi mna direct banda, ya? Haizo, haina mndru pvoko ngudjuwa ze ndrongo izo, katsuwenda yangari wandru wa. Shawide, yo bida, yo haramu, yo bida. Na mbona Arabie Saoudite mafundi walo yapvo. Mafundi wakaura Mnyezi Mngu piya ngwa prison wa uswa wa ulo wafu. Ya baki yapvo izo sete na cinéma ketsu ngura mndru kaina mbarwa ba yo halali, yo halali. Ngwari yao Ben Salman rahana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mafundi walo yapvo. Halafu wa udja warenge, ramba ndo tiyo yaritawaliya. Ndo pvia mtawaliya, nde mnada aba mndru fumu mna mushrik. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Wale bahati mbi wahundra kapvatsi udjo dja pvanu djambe tsi djawu izo wamba. Wallah, sha ngwadjo amba, sha ngo lapviso. Eba na ntsudjo lapvisa hindri mndru na uliliwa. ولا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Tsi uliliwa, tsi fungiwa, wahatru kapvatsi madji, kapvatsi mwendje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi pare. Ngapvo mndru wa mandru wa angwa nitso ya djado rimenyeleze swala tsena. Ngapvo mndru ri pvanu, sha harongowa wandru kadjarongowa kilaba. Hamba, epvanu, maisilamu ngwaziyao isilamu yake kaswali. Tsamba ngamdjibu ha tartibu, ba ndji ha tartibu. Maisilamu ngwaziyao isilamu yake kaswaliza. Na mwetse politiki bavuni. E politiki Mnyezi Mngu harumwa e swala ila uyo ngwambo, إن صلاتي ونسكي ومحياي, ndo hayati. Ngapvo pvaho ngwandzo mndru ya uwa mndru ya hafa, ya funga mndru, ya hibiya mndru, ushiriki. Ritsuparo mwona etawaza, ya djani menyele swala hangu pvangu. Ana mretsi ya dori uwa, no rihibiya, no rifungiyo wana, no fanya djau, sheke hadjo msirini, inde dini na rimbuliya riswalize. Yanu malaba yalanda hubi yanu. Washile, na mwende mwabuwa supermarché midjini hanyu, ye mdo huze malaba bo, ba ngamdjo hundra riyali, wallah. Kenga mwandzo malaba yende yadorumilwa no pashilwa, emidji yanyu piya ngamdjo hundra riyali basi. Pvanu ikobidi emidji piya pvasa inu, watsomfi, watsomba hindru na mwende mwarenge wandru madjomba wanu, hata mwende mwazilazi hama nkuni au hama mfi. Daba duha zitsali ngeli fora lichana, daba tsali hinu ngeli foshau. Emalaba midjini hanyu, wallahi, wende hata kwatukisa. Akala Saidi Muhammad. Ye, mndru dawa, Saidi Muhammad, Saidi Muhammad, mndru tsutsu hata vumbwe le dzina lahe, hata vumbwe parti yahe. Haina mndru ya mwona la mwezi, tsamba, tonton hangu. Djakire mwana mshe wahe kanu, mi waende abe, mdjomba hangu, wani hu amina ze fikira zangu, mdjomba hangu, mdjomba hangu. Pvala tsikafirishi hapva za tsirende ya Isilamu. We ba telefoni hangu idjo kaitsambali, au tso telefoni ya wandru woni, eni mndru ya msekuri. Eza ya tuambe za kweli ye hamba, tsina ushindo stamina harumwa opposition. Na za inu ngwandzo yano ipadziwa, za inu nge mwade. Ichatsiyo no mna idjomba tsoyi. Ebuche mna idjomba tsoyi na mwona. Oyibe se wale mndru mshe nge hamili, ngwandzo ya zaye, halafu hadja haka ufanya video. Tsidjo pvala tsita da hubi. Washile mdjomba, mna idjomba hari, ngamsaidiyo, ngamkubale, ze ndrongo djitihadi ifanyiwao ni, tsabadi hunu nanu hu, sibadi riheleleya. Mana ngarika mdjo iona pvanu mwishe mna idjomba mna fidiya wena, ena mna kausifu. E waziri, hari sidji waziri, waziri wa hindrini. Bahi ngamwambiyoni kana, na mrenge fikira yinu. Wa Ikoni na mwende mwaone, Junaidi mumrumiye wandru, kwabo Junaidi. Urambiye le dzina lahe hawara wakana ya Ikoni, au urambiye ze ndrongo wadjo zandza Ikoni, riunike zo, ba rilemo ze roho zahatru. Tsuwenda ega ngure motari, ngure motari. Urambiye bo Junaidi, eze ndrongo zadjiri. Haya, ngapvo gari tsailo le dangu hapvasa, izo parembi tsailo, ngammonao. Wapvo ndesa mndru hafu. Shaima, hatsoyi, namwone. Ha, namwone nduzu. Incompétent, un imbécile, un criminel. Wakomori ngwao gidjani, ngwanu kona yi, kwatsu yela, kwatsu siwaki, ngapvo gidja, kwatsu lamba hindru, kapvatsi pare, kapvatsi djau. Halafu udjuwa ngodo wado towa mapozi midjini, wende aulilie mwananyaho. Udjuwa ngodo watowa mapozi midjini. Udjuwa ngodo watowe mapozi midjini waulilia wandru. E unu binadamu da ubi unu. Kapvatsi fundi yapvo, wallahi wadjo subuti yapvo. Su, we Junaidi. Nge pvanu kamandzo ntsi développer dje bo malaba madzi. Tsuwo, tsuwo, tsuwo ola mndru fumo tsuwo. Na mumone. Nafe haraka, nafe haraka mwenefu. Na mimi mwishiliye tsoyi yaka. We imbe seba la mdjomba he. Bara zina rikenge pvanu. Tsoyi, namwishiliye. Tsoyi, namwishiliye tsoyi, leo tsena. Ko yontsi harumwa entsi. Waziri wa hele bwanga ngaru ferje wa. We imbe se mndru mshenge hamili. Wakaya. Halafu mbe se katsuone mahala adjuka uzaliye. Kapvatsi taabu tsoko yontsi harumwa entsi. Waziri wa hele bwanga ngaru ferje wadja wakaya. We mlipva kanusu, radze majeshi udja wasaya. Wesa walipvwa, ratsi tarehi 25 ya umwezi wa juillet, ika ulongasi, tarehi 3 ya août, katsu trompeha. Au tarehi 2. We mumda we. We mumda we. Ye, kapvatsi problème harumwa entsi inu swafi. Wewe uko ulipva wahele bwaka nga ulone riali hakika usa ulipvi wandru, wewe mndru wa kweli swafi, we tajiri swafi. Namnambiye ba swir, e mwaziye, swange ikozani, swange na taabu za hundre bwana weyi. Ngwandzo, mtelefone udje tsidjibwa swafi namna wani sifu. Nandrari hele mwendza sheka daina rientsi ketsira. Ashile. Wandru djama be le bavu lahatru, wenyi weyi wandru djama be le bavu lahatru. Unukodja hadaba, unukodja hadaba. Wallahi, bidi mbwe supermarché za malaba, mwene mwado huza malaba. Ntsuamini ke ngapvo wandru wadjo huza, wadjo hundra riali ya makomori. Ha. Kapvatsi taabu tsoko yontsi harumwa entsi. Waziri wa hele bwanga ngaru ferje wadja wakaya. We mlipva kanusu. Radze majeshi udja wasaya. Wesa walipvwa, ratsi tarehi 25 ya umwezi wa juillet, ika ulongasi, tarehi 3 ya août, katsu trompeha. Au tarehi 2. Tarehi 3 ya août. Ungalizi watukufu. Zibile tse sawa, bato bwa. Ezira kana kapvatsi problème hata harumwa, kapvatsi problème hata itsoka yontsi harumwa entsi inu. Ah non, ah non, ah non. Allah, tallahi, Komori ibidi rido pvahisa, renda rohuza harumwa ulemengu, wanafiki na wamezi. Ibidi ribwe foire. Babwa la shindo la uhuza na haramu wanafiki na haramu wamezi, na machui. Allah, tallahi. Ikao lazimu ribwe shindo rido huza wanafiki Komori. Kentsi wale ni mndru wa plus nyile kaza wanu, linu nge lifo 500, linu nge lifo 90, likentsi djao, likentsi wala. Urende wewe. Mimi no kubali ze fikira za Azali swafi, kandjana raisi mwema madaye. Hama ndo iba. Hama ndo iba. We ibidi ya hoshindoni ba. Ha? Ndapvo, we ibidi ya hoshindoni. Mimi mwone we. We ikadjabidi ya commerce ba harumwa business. Tsu. Une seconde, mumwone. Yamba inu do plomo, aka udjire mmeshe fuba ukana, e udjo nangamize mwana Malukumani. E udjo nilapviziza. E bana Abdul Wahabi ndo pvi. Mimi tsudjo Abdul Wahabi yamba amenye ndini. Ewe Abdul Wahabi ndo pvi we. Tsoyi. Ewe ikadjabidi yenda arungwa ilo, yenda atwa, ya hantso shindoni yamba baki ya mubaka, kotika da msafara renda. Na mwene mwamuhuze we. Wayi. Ibidi yende yahuziwa. Tsoyi. Bo Abdul Wahab. Yanu we bana bo Abdul Wahab ya mitsi ya Farantsa, hapvwa Azali sheo. Hakika kazana, tsena kazana na wandru wahaho pvwa Azali sheo, sha mimi ngamwelezo colonel Israel, ndjakubali ya kauli iyo. Kami handza, ngoso niona bo Abdul Wahab, ngono. Inu diplôme nairenga, apvo mi mndru wa sheo, ngamwaniliyo wandru wa sheo. Yabengeze ndrongo, bo Abdul Wahab, wazifanya Azali. Hondjia mwentsi ya Farantsa, ya swalize masilamu. Wasubutu wabaka, wa prépare wandru waho. Pvanu aka undjia harumwa entsi ya Farantsa, ya swalize masilamu. Ha. Wende wamtowa, bo Abdul Wahab, ndo ndo hule nami. Tsena takriban kado ndo ndo hule nami bo Abdul Wahab. Hauka mi ntsi twayari, Azali ya pvula sheo, ntsi twayari, Lukumana pvula sheo, ntsi twayari, Isfadjada pvula sheo, ngami twayari ya hufa ili mndru djo pvula sheo bo Abdul Wahab. Yabenge ngamsubutu wambia zo kangaliya bo Abdul Wahab. Mi mndru wa sheo. Lazima ni wani wandru wa kisheo. Yabenge. Rave parti lale lo bo Abdul Wahab ka Farantsa, udo beta kamlisani ya hao, sabu ni utswasuli ya myazi ya Ngazidja bo Abdul Wahab. Mna kalima we yali bali ya swafi. Ka iyo udo beta kamlisani. Takamlisa ne mze, mze. Ino bariko nadjibu ani kamna bo kabila irwa nyumeni. Te takamlisani. Kapvatsi za pvatsha pvatsha, waro wa vocabulaire ya nyumeni. Doplomu na takamlisani. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Halafu nyi wana wahe majeshi, na nyi majeshi. Masikini majeshi ya Komori. Masikini majeshi ya Komori, malieutenant ne maadjidant na wanu wontsi pia basi watsenda warendwa wamezi hata. Masikini. Wala mshe wangu adjira tinga nyina. Anyina wandru wa ilitsa wanu wanu. Zeruko zangu izo ndjema. Ambari baki unidete takamlisani. Ana dilo hadi ya ziya, Azali ntsudja wa ido vi. Ni wani le matso hangu mimi. Hamwambia ukana kaihodo to takamlisani. Lazima ni wani wandru wa kisheo. Yewe ngeye, rawe parti la lelo Abdul Wahabi ka Farantsa, udo beta kamlisani ya hao, shabu ni utswa sula mlazi ya Ngazidja Abdul Wahabi, ni wani le matso hangu mimi. Ngono yinu, shinu shawe yuvu na koshirenga. Abengera ngo katsina heya pvanu. Mabale ngawe mwanamshe hangu tso ipvanu ha taratibu. Ko mwandza na djuhandza ya nabi. Eba neza djiriya, eba nuwa Ikoni warende Junaidi hindri bo mwanamshe hangu mtukufu. Usuteneo Asumani al-Imamu, al-Aqidi, Fakhamat al-Rais, le Colonel, mbaba wahe Amani Asumani Azali. Eba nu, etabu ilo na Junaidi na wa Ikoni hindri. Uneleze za humda hukana baraka ba ununga mwandzo ndjendja harumwa CRC, rirengeze ntsi ba zenu kongizo ndjema ndo rondo iyo. Mndru kotsorongwa dana mndru Facebook ushange Dar es Salaam. Ole, ole, apashi, haulwa, hafungwa, ngapvo ndzaye, mba telefoni idéchargé hadja udja. Sha si ngaramino ze fikira, ngaramino ze fikira, ngaramino ze fikira. Ipvandza bari wa Ikoni watswenda waona Didi. Daina lerwa wenda waona Fatihu bo Fatihu. Wana zimfi waolo pia, ngaritsuko ula mbabe, riangamia. Kapvatsi mba dzo, kapvatsi mba ya urtu, kapvatsi dja wanu, watsungo mba ya, made mdjomba na mbiaka. E kandu inkunyari hata karidja pasi. Ye tswaidi riva kandu za nkunyari. Asikini. Eba no habari ya kakantso dahoni ya pamba ndrovi ya nike mndru mme. Sha ndo utsodo djuwa basi wozunguliya. Unu muhima. Pvahe wasa djambi kapvatsi hata mba problème Komori. Enge ula amba ukana, ngere ngamswafu ule amini yapvo ya ukana. Allah, eza nuko Komori ngizo ndjema pia. Enge bwana we hauziswe namna yukana, ngela amini, hakika ya ukana, Komori, kapvatsi hata tabu, eza nuko zilo Komori ngizo ndjema, na le amini, wakati iyo ngamdjo kubali ya ukana we mndru wa kweli, eza nuko zinu. Amandzo ika kweli, yadje yale amini pvanu ya ukana, eza nuko zinu tswe. Na mwishi, na mwishi. Kapvatsi taabu tsoko yontsi harumwa entsi. Waziri wahe le bwanka ngarufereshe wadja wakaya we mlipva kanusu. Radze majeshi mdja wasaya. Wesa walipvwa radze tarehi 25 ya umwezi wa juillet ika ulongasi tarehi 3 ya août kamsu trompeha. Au tarehi 2. Au tarehi ndzima. Pia, endelea bado mrani. Tarehi 3 ya août. Kapvatsi hata problème harumwa entsi, wewe raisi wahe le bwanka ngawe mlipva ngono tsi usifu. Amwana wandru warende hawa mezi pia, wallah tallah. Basi. Ezi tabu zilo Komori pia mndru subuti yadje yapva usunge kwamba, ngela amini, ngamswafu ule amini. Ngamswafu ule amini yapvo kana zinu ngizo ndjema, we ye djau djau. Pvanu ula ba wahe madhwamana wa Komori, haina ni kwamba dhwamana yetso fikiri kama la, ila na shirika muhao. Uwo mengoni mwa ula ba wa Komori, watso uyelewe kintu ile kana, ha, pvanu tsa bwana ile arumishihe wandru. Hemba msoma hangu. Sha ndja bwana ile na rumie ze twabiya mbi ndo widzi wa hangu, harumwa ile shirika lila. Pvanu nu kwatsu yelewa. Junaidi katsu yelewa ya ukana wa Komori pia ngwana utungu naye, ngwana raji naye, wandru wale gidzani, wafu gidzani pia. Wallah. Katsu shindo zelewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sha Mngu ngudjo rihifadhwi, yarinike za kheri, na mwishiliye fundi wangu.